Nyob zoo cov nam cov txwv kwv tij neej tsaa Hmoob txhua leej txhua tug kws nyob thoob plawv lub qaab ntuj kws hlub hab tshua nawb. Es kuv yog nam txwj laug Yaaj nyob Thaib teb. Nub nua kuv yuav lug has ob peb lug lug has txug cov teeb meem kws tub saab nyiag zaub es raug cov tuab neeg kws yog tswv zaub tau muab ntaus ntaus yaam kws ntaus dlev ntaus npua nawb. Es ua ntej ntawm nuav kuv yuav has rua tug tub Tsheej kws sab dlawb sab zoo. Tub Tsheej, kuv pum koj tawm huv YouTube ntau ntau clip video, mas kuv paub has tas koj yog ib tug tuab neeg sab dlawb sab zoo, sab luj sab dlaav. Txawm yog koj yog ib tug miv tub kws koj miv miv kuas koj lub sab mas luj npaum nkaus lub ntuj lub teb na. Es miv tub Tsheej, koj yog ib tug tuab neeg sab dlawb sab dlaav, es tus tub Rhawv Lauj nws tau mus nyiag puab li me ntsis zaub coj lug noj, cawm nws li kev tshaib kev nqhes kev txom nyem. Kuas tab sis puab cov tswv zaub lossis yog puab cov kwv tij tseem muab tus tub Rhawv ntaus ntaus yaam nkaus ntaus dlev ntaus npua, es muab seev ntim aav coj lug ntaus, es ntaus yaam li kws tsis yog tuab neeg, ntaus yaam tsis ntshai luas mob. Es koj tus tub Tsheej koj tseem yog tug kws muaj lub sab dlawb sab zoo, muaj lub sab dlaav, lub sab luj, es koj tseem npu tus tub Rhawv Lauj hov ntawd tawm lub qhov tuag lug hab. Es miv tub Tsheej, koj ua tau qhov yog lawm, koj ua zoo lawm nawb. Es kuv thov qhuas koj has tas sim neej nuav kuv tsis tau pum ib tug tuab neeg muaj lub sab zoo sab dlawb sab luj sab dlaav npaum li koj nawb. Es koj yim meem ua zoo moog. Txawm yog has tas muaj tuab neeg pum zoo hab cov kws tsis pum zoo, es cov tsis pum zoo puab ho tau tshev koj, tau has tej lus lug sab sab koj, has koj mob mob lawm los koj txhob quav ntsej nawb mog. Es tseem muaj cov coob coob kws pum zoo tseem has cov lug zoo rua koj, foom koob hmoov rua koj. Es miv tub Tsheej, koj yim meem ua zoo moog nawb. Luas naj nub pem txuj lug has tas tus tuab neeg kws ua zoo, tes poob dlej los dlej tsis tshoob, poob hluav tawg los hluav tawg tsis kub no nawb mog. Es tus tuab neeg kws ua zoo tes yuav tau qhov zoo, tus tuab neeg phem ua phem tes yuav tau qhov phem xwb no nawb mog. Es koj yim meem ua zoo os. Tag nrho lub qaab ntuj nuav kuv noog noog puab has lawm puav leej yog cov pum zoo, cov kws foom koob hmoov rua koj xwb. Es miv tub Tsheej, muaj ib nub twg koj yuav tau txais koob txais hmoov ntawm Vaajtswv, koj yuav tau txais ib yaam khoom plig lug rua koj tsev tuab neeg, lug rua ntawm koj lub neej. Es koj yim meem ua zoo moog nawb mog. Txuj kev zoo tes ua tsis txhum le, yuav yog txuj kev phem es txhaj li txhum xwb nawb mog. Es miv tub Tsheej, koj yim meem ua zoo moog nawb, koj txhob xaav tas muaj ib txha tsis pum zoo es puab has lug tsis zoo rua koj, puab tshev koj, has lug mob mob koj tes koj yuav tseg, koj yuav tsis ua txuj kev zoo lawm. Kuas koj txhob xaav le nuav, koj yim meem ua zoo xwb. Koj ua zoo, muaj ib nub twg koj yuav tau qhov zoo. Es txuj kev zoo tes txhaj li npug tau txuj kev phem, txuj kev phem tes npug tsis tau txuj kev zoo li nawb. Es koj yim meem ua zoo moog xwb nawb mog miv tub Tsheej. Kuv xaav has tas yog kuv tau ntsug koj nyob ib lub teb lub chaw, ib koom ib zej ib zog, tes kuv yuav muab koj tsaa lug ua ib tug toj xeem lug kaav teb kaav chaw, lug kaav zej kaav zog, lug kaav pej xeem, es saib koj yuav hlub pej xeem npaum li caag nawb miv tub Tsheej. Kuv xaav txug koj txuj kev hlub mas kuv lub kua muag lug thaum ntawd xwb nawb. Kuv xaav has tas ntshe koj yog vaj ntxwv huab tais es koj lam yug lug yuam kev ua ib tug Moob xwb, es koj txhaj li muaj lub sab dlawb sab zoo os mog miv tub Tsheej. Es koj txhaj li cev tes lug paab tug txom nyem, tug kws raug luag tsim txom nawb mog. Es koj yim meem ua zoo xwb os, koj muaj ib hnub twg koj yuav tau txuj kev zoo lug rua koj tug kheej hab ntawm koj lub neej os mog. Es ntawm me tub Tsheej tes kuv has li nuav xwb hov. Hov ntawm nuav kuv thov qhuas hab ua tsaug mus rua mej cov kwv tij Moob kws mej nyob rua teb chaws ntuj nrau kws yog teb chaws Amelikas na, es mej tseem muaj lub sab dlawb sab zoo sab dlaav sab luj, es mej tau xaa nyiaj coj lug paab lug cawm tug tub Rhawv tau tawm lub qhov tuag rov qaab lug na mog. Tog mej tau moog nyob rua lub teb chaws vam meej, lub teb chaws qhov kub qhov nyiaj los vim yog mej muaj lub sab dlawb sab dlaav sab zoo os. Cov me kwv tij Moob kws nyob rua teb chaws Amelikas, es kuv thov qhuas hab ua mej tsaug na mog. Es mej tau muab ib feem coj lug paab tsaa tug tub Rhawv Lauj ntawd tawm huv lub qhov tuag rov qaab lug tes Vaajtswv lossis yog lub ntuj lub teb yuav rov ib puas feem mus rua lab lab feem lug rua mej os mog. Es ntawm tub Tsheej hab mej cov kwv tij Moob kws nyob rua Amelikas tes kuv has li nuav xwb. Txuas ntxiv nuav tod kuv yuav has rua tub Rhawv Lauj. Tub Rhawv Lauj, kuv pum huv ib daim clip video kws koj mus nyiag puab ib teg zaub lug, es muaj plaub tsib tug cov txiv neej muab koj ntaus ntaus cuag nkaus ntaus dlev ntaus npua, ntaus cuag nkaus li kws muab seev lug ntim aav es ntaus lub seev es tsi paub has tas yog tuab neeg yog nqaj es yuav mob na mog. Es kuv saib koj daim clip video nuav thaum twg tes kuv quaj thaum ntawd. Es kuv saib tsi taug li os, vim yog tas kuv yog ib tug ntxhais ntsuag tsi muaj nam tsi muaj txiv, es kuv raug luag tsim txom hab na mog. Es kuv saib tsi taug li, kuv saib thaum twg tes kuv quaj thaum twg xwb. Es me tub Rhawv, yog tas tub Tsheej nws tau paab koj lossis yog cov kwv tij Moob kws nyob rua teb chaws Amelikas tau xaa nyiaj txag lug paab koj npu koj tawm lub qhov tuag rov qaab lug tes koj lug ua ib tug tuab neeg zoo os, koj tsi txhob rov qaab moog haus yeeb haus tshuaj lawm es koj siv siv zug le moog thum koj tug yeeb hab tug tshuaj ntawm nuav rua kuam zoo rua kuam pluj moog es koj tsi txhob rov qaab moog kov los moog quav ib zag li lawm os mog. Es koj rov qaab lug pib ua koj lub neej rua kuam zoo moog rua tom hauv ntej es luag txham li saib taug koj, luag txham li tsi ntaus koj lawm os mog. Es me tub Rhawv, yog has tas koj zoo rov qaab lug tsheej haj tshwm txaj tes koj ncu ntsoov ua cov tuab neeg kws tau cev teg es pub nyiaj txag lug paab paab koj ib lug tsaug mog. Ncu ntsoov tug kws nyob ntawm koj ib saab kws yog tub Tsheej es tau paab paab koj txhua txhua lub sij hawm, tu koj saib koj es ua zaub mov rua koj noj, es koj ncu ntsoov es koj rov qaab lug ua ib tug zoo tes koj pauj tsi tau ib pob nyiaj txag, pauj tsi tau ib yaam dab tsi los koj lug ua ib tug tuab neeg zoo. Es koj muaj ib pluag qaab noj thaum twg los koj ncu ntsoov tug tub Tsheej kws nws tu tu koj hab nws saib xyuas koj txhua txhua lub sij hawm no mog. Es me tub Tsheej tes taam yog koj nam koj txiv ntaag nawb, es koj ncu ntsoov muaj pluag qaab pluag tsuag noj los koj ncu ntsoov hlub hab ncu txug nws na mog. Ua qhov txuas ntxiv nuav rua tod tes kuv yuav has rua mej cov kws mej tau ntaus ntaus tug tub Rhawv Lauj kws tau moog nyiag mej li zaub lug noj cawm ntxuj sa, kev tshaib kev nqhis kev txom nyem. Es nws ua ib tug tuab neeg yuam kev moog haus yeeb haus tshuaj, es nws ua tau tug tuab neeg tsi zoo tsi tsheej haj lawm, es nws tau tuaj nyiag mej ib teg zaub es mej muab nws ntaus ntaus los txwj ncua nub nuav rua tod mej tsi txhob ntaus lawm no mog. Muaj txuj kev txuj cai, mej coj mus rua toj xeem, coj mus rua num tswv ua tug kws tu plaub rua mej xwb, es mej tsi txhob ntaus tuab neeg ntxiv lawm na. Luag naj hnub has tas ua zoo tau zoo es ua phem tau phem, es nyuj ua nyuj thauj es neeg ua neeg tsw, tes mej tsi txhob ua ntxiv lawm nawb mog. Es kuv has le nuav xwb os, es mej ncu ntsoov kuv cov lug ntawm nuav coj moog yaam kws has tas zoo swv los khaws coj moog ua, tsi zoo swv los muab tso pov tseg nawb mog. Es qhov nuav tsuav tod tes kuv ho yuav has ib zaaj lug taum. Zaaj lug taum ntawm nuav muaj lub npe has tas peb Moob tsi txawj sib hlub no nawb. Es mej noog yog has tas has tau hum mej sab lawm no los mej ho kaum tiv tam kuv, ho yog has tas has tau tsi hum sab es tsi nyiam noog no los thov mej ho zaam txim pub rau kuv hab nawb mog. Es thov mej rov qaab noog tau nawb. Ua ciav peb cov me kwv tij Moob nab rag pw peb vam es ntsim li npawg nab rag tus ntsis kub. Peb cov me kwv tij Hmoob es, tau peb ua neeg laus li no es, peb cov me kwv tij Hmoob mus tsis vam meej los vim yog peb tsis koom siab tsis thaum ntsws ua lub neej nyob tsis txawj sib hlub mog kwv tij Hmoob es. Ua ciav nab rag pw peb vam es ntsim li npawg nab rag tus ntsis twg. Peb cov me kwv tij Hmoob tau peb ua lub neej laus li no es peb haj tseem ua lub neej es mus poob qab tsag los twb vim yog peb cov me kwv tij Hmoob ces ua lub neej nyob mus tsis sib txhawb nqa. Ua lub neej nyob mus tsis koom siab tuaj tsis koom ntsws mus tsis sib hwm mog kwv tij Hmoob es. Ua ciav peb me kwv tij Hmoob tau peb tsis muaj teb tsis muaj chaw mus nrog luag nyob es peb tsis muaj faj fuav mus nrog luag tuaj sawv sib luag, peb haj tseem muaj maub num nuag mus nce zeb tuaj los hla tsuag mus no ntov hav zoov tuaj los ntov hav tsuag, peb tawm rooj plaws tes mab tes tshua hais pam lug hais lus ntxhi tuaj cev peb mus txiav qhov muag los twb vim yog peb me kwv tij Hmoob ces tus muaj ces ua tsev txoos tau qas lias kaw rooj qas nti mus ntxub cov pluag, tus muaj niam muaj txiv ces mus saib tsis tau me ntxhais ntsos los tub ntsuag mog kwv tij Hmoob os. Ua ciav peb me kwv tij Hmoob tau peb tsis muaj teb muaj chaw mus nrog luag nyob mus nrog luag muaj faj fuav los peb haj tseem maub num nuag mus nce zeb tuaj los hla tsuag mus luam me hav zoov mus ntov hav tsuag nyob mus puas tsuaj es peb tawm rooj plaws ces tes mab tes suab cev tes no tes tswv thuav los tes me muaj txiv muaj nkawd ces ntxub ntxub tes pom ntsuag. Ua ciav peb me kwv tij Hmoob tau peb tsis muaj teb muaj chaw mus nrog luag tuav los twb vim yog leej hlob hais leej yau los leej yau ua nai ntxub Ntxiag leej yau mus twb tsis yuav leej laus, hais ua tau zoo los leej yau mus ua tub rhuav mog. Ua ciav peb me kwv tij Hmoob tau peb tsis muaj teb muaj chaw mus ua peb tug los twb vim yog leej yau hais leej hlob los leej hlob ua nais ntxuj ntxiag, leej hlob mus tsis mloog lus, leej yau ua tau zoo los leej hlob mus ua tub tshuav mog kwv tij Hmoob os. Ua ciav peb cov me kwv tij Hmoob os, cov nim tshwm sim los ua ib tug Hmoob es ua lub neej nyob tsis txawj sib hlub es tu siab ua luaj. No xaus li xis rau tom lug es li tais mus tuaj lub roob xyoob yog fab lwm tias yog muaj tseeb tiag ces nco tib ntsug li ntsoov es tsis txhob rov yug los ua Hmoob mog kwv tij Hmoob mus lawm neej tsa. Es kuv hais tag li no lawm xwb nawb. Es yog has tas has tau raug sab los ho kom tiv tam kuv hab nawb, es ho txhawb nqa kuv hab. Yog has tas has tau tsis raug sab los kuj thov zam txim pub hab. Es thov ua tsaug ntau, tom qaab nuav thov foom koob moov rua peb cov nam txiv kwv tij Moob kws nyob thoob qaab ntuj nuav, kuas peb sib hlub sib paab, peb ua yuam kev lawm los peb ho ua rua tshab moog nawb mog. Es kuas peb txawj sib hlub, peb txawj sib zaam txim, leej twg ua txhum lawm los peb tsuas zaam txim es peb mam maam has nawb. Es thov kuas suav dlawg noj qab nyob zoo.